Categoria B, 1600, al terzo posto la signorina Chantal Celotto. Al secondo posto Toni. E al primo Santin Alessandro. Ok. Santin dalla direzione Stefano. Dobbiamo cedere con Sì, a posto, a posto. Un attimo.